Nah, ini abang siapa namanya? Nah, lihat sana bang, lihat sini, juru kekernya sini. Bang siapa? Bang Sepul. Asli mana bang aslinya? Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah. Oh, Tegal bang, Tegal. Mari ngapain aja bang? Narik bajai. Narik bajai. Nah, ini nih yang ngasih gue kerjaan tadi, ya kan? Nih bang, gue ada pertanyaan. Satu KT tentang Jakarta. Apa menurut abang? Ya, kota metropolitan. Kota tempat. Iya. Metropolitan apa sih bang? Apa bedanya Metro Mini? Bukan, maksudnya kota buat mencari pekerjaan. Oh begitu. Ini orang pada nyari kerja kemari bang? Iya, dari mana aja pada datang ke sini. Oh Jakarta. Gitu tuh. Jakarta ya, sekarang orang pada nyari kerja, sampai kayak begitu tuh, lihat tuh, dongokin. Nih, satu lagi nih bang nih. Harapannya buat Jakarta apa bang? Kira-kira bang? Iya, biar tambah enak aja nyari kerjaan. Terus ini apa? Gaji juga lebih banyak penumpangnya. Jangan pada lari ke online semua. Ada lagi? Udah itu aja. Emang abang nggak pengen bikin bajai online? Udah nggak pengen. Agak pengen? Iya, susah soalnya jauh. Apanya jauh bang? Ya itu nyari ininya, nyari sinyalnya? Iya, nyari ininya, penumpangnya. Oh gitu? Iya. Emang biasanya? Ya, daerah-daerah sini aja yang dekat-dekat. Daerah dekat sini? Iya. Emang ini di mana bang? Sarinah, Gondangdia. Oh, bukan Batavia? Bukan, Sarinah. Sarinah? Nyasar kita.